Also like to greet Ndiyathanda futhi ukuthi ndibulise the President of ATM, umongameli we-ATM, the Honorable Mrs. Zungula, who is a Member of Parliament and a leader of ATM in Parliament. Umhlonitshwa ubawo Zungula ongumkhokheli we-ATM epalamente. Dr. Nongqunga, I have never shared this with you. Father Nongqunga, andikhange ndikwazi ke ukwabelana le nto nawe. When Comrade Mpofu spoke yesterday, he made reference Xa ke uComrade Mpofu ecaphula izolo, to the fact that he is aware esithi ke uyazi that ukuthi Dr. Nongqunga and President Zuma have come a long way. Ukuthi utata wethu kunye notata uJZ basuka indlela ende kakhulu. His experience in this regard Ukuthi ke isipiliyoni anaso kulo mcimbi is not too dissimilar to my own. Ayohlukanga ke kwesi nam ndinaso. About 2 or 3 years back, Kwiminyaka 2 okanye 3 edlulile, I was desperate. I wanted to engage Ubaba Zuma on the phone. Bendikwimeko inzelelo ndifuna uxoxa nomsholozi ocingweni. Frankly, I was getting agitated because it was more than 24 hours when I was looking for him urgent. Bendicaphuka kakhulu ngoba bendimfuna ukusukela iiyure ezingapha kwama-24. I asked the late Dudu Myeni, "Please, I need to have a word urgently with the president." Ndagxininisa ke kulo sisi ndathi ndiyacela ndifuna uthetha nomongameli. Her answer was, "No, Judge. Impendulo yathi hayi jaji. You will not be able to talk to the president because he is involved in intense negotiations Awuzokwazi ukuthetha nomongameli kuba ubhizi neengxoxo ezinzima with none other than Dr. Nongqunga." Kwiingxoxo ezinzima notata wethu umpostile intloko. I must say, Chief Apostle, for the first time in my life I was jealous. Manditsho umpostile intloko okokuqala nje ebomini bam ndibe nayo nje into enomona. I was jealous of the relationship that you had already way back with Utata uZuma. Ndibe nomonana nje ngokujonga obudlelwane unabo notata uZuma. But I knew that one day there will be positive fruits of those discussions. Kodwa ke bendisazi ukuthi liyeza ilanga apho kuyobonakala khona iziphumo zezo ngxoxo. Jealousy is no more. Akusekho ke ngoku umona. Ndiyabulela. May I also take this opportunity to greet traditional leaders present here. Mandithathe eli thuba ndibulise isikhokhelo sezemvelo. One of the speakers said yesterday, Omnye wabo uthe izolo, as politicians, we must not forget one thing. Thina njengabepolitiko kufuneke singalibali We are the servants of God and also the servants of our traditional leaders. Ukuthi sizizicaka zaThixo sikwazizo nezicaka zokhokhelo lwemvelo. Therefore, when we speak with reference to land and other political issues, Ngoko ke xa sithetha ke ngomhlaba nezinye izinto zopolitiko, we must not lose sight of the fact that we are no more than the servants of God. Kufuneke singalahlekelwa ke ingqondo ethi thina asidlulanga ekubeni uba sibe zizicaka zikaThixo. The land in particular belongs to Amakhosi and not Ingakumbi to ke us. Umhlaba ngumhlaba weenkosi ayingomhlaba wethu. May I also greet the ground forces of ATM present here. Ndiyabulisa mqabane. Mandiphinde ke ndibulise ii-servants ke ezilapha ezantsi kwi-ATM. From the MK point of view, andihambi ndodwa, I'm not alone. Ngokwecala ke le-MK andihambi ndodwa. I have one or two MPs who are here. Akhona ke amanye amalungu epalamente endihamba nawo. One of them is Commander Kubheka. Please raise your hand, bakubone. Omnye wabo ke uCommander uKubheka, cela uphakamise isandla bakubone. Thank you. There are also members of the High Command who are present here. Those who are present, phakamani banibone. Nabanye ke abakwi-high command cela niphakame nibone. Siyabulela bosisi. Yesterday we had a leader of the Women's League. She is also a member of the High Command as well as the Youth Command. Izolo ke besinomkhokheli ophethe icandelo loomama ukwakupha.